Ministériu Edukasaun sei la reativa klase paralela UEGIA ne'ebé mak taka ona. Diretór Nasionál Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun hateten, Ministériu sei la ativa fali klase paralela sira ne'ebé mak taka ona. Ministériu Edukasaun sei buka solusaun ba estudante sira hodi tuir prosesu aprendizajen. Tuir Benjamin, Ministériu Edukasaun la'ós taka de'it klase paralelu UEGIA, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, maibé taka mós klase paralela no filiál iha munisípiu seluk, tanba númeru estudante la to'o 100. Eskola ne'e estabelese iha 2023. Primeiru estabelese alunus por volta de 40 e tal, depois tuir fali mai tun tan de'it ba 30 resin, depois tuir mós ba 30 resin. Haree ba rekizitu sira ne'ebé maka ministériu estabelese katak eskola ne'ebé loke rekizitu primeiru, haree ba alunus, alunus tenke ser barak. Alunus tenke ser klase be primeiru, 11º loke ne'e tenke ser 120. Tuir fali mai mós tenke ser iha 120. Razaun saida mak tenke ser halo kritériu alunus? Tanba ensinu sekundáriu jerál la hanesan ensinu báziku primeiru, segundu siklu, la hanesan. Ko'alia nafatin olokasa. Olokasa durante ne'e mestre permanente ne'e ida de'it mak iha ne'ebá. Señór naran Erósio mak estabelese eskola ne'e, klase ne'e iha ne'ebá. I depois mestre sira seluk dada ema ne'ebé mak la iha background mestre mós ba hanorin. Problema hotu-hotu iha solusaun. Fiar katak iha solusaun. Ministériu iha ona nia preparasaun, iha ona nia regra ne'ebé rasik atu estabelese eskola, atu taka eskola. Ne'ebé ministériu sei hamutuk ho autoridade sira seluk, autoridade lokál, postu, atu bele buka solusiona problema ne'e liuhosi meius hanesan para atu bele prepara fatin ba alunu sira. Atu bele konsentra iha fatin ida, atu bele hetan estudu ida ne'ebé mak di'ak, ho adekuadu, kualidade, i atinje kualidade ne'ebé mak iha. Sa, ne'ebé eskola, klase ne'ebé taka, la loke. Ne'e taka, taka ona, ne'e regra. Aleinde ne'e mós, Diretór Nasionál Sekundáriu Jerál apela ba autoridade lokál no komunidade sira iha munisípiu hotu atu loke klase paralela presiza hetan autorizasaun husi Ministériu Edukasaun, liuhusi Diresaun Akreditasaun, hodi labele hamosu problema iha futuru. Atu apela de'it ba Timor laran tomak, katak komesa ohin ba oin loke eskola só Ministériu Edukasaun mak loke. Atu komunidade, xefe suku, xefe aldeia, administradór postu sira, labele loke eskola sein iha lisensa hosi Ministériu Edukasaun. Edukasaun ne'e iha ministériu ida para atu trata kona-ba edukasaun. Ne'ebé Ministériu Edukasaun mak bele loke bazeia ba ninia estudu, ninia rekizitu ne'ebé mak iha. Labele hamosu tan, ida-idak bá loke eskola klase paralelu, depois de hetan tiha problema, lori bá bolu iha ministériu, katak ministériu mak tenke toma responsabilidade. Apela ba komunidade Timor laran tomak atu kumpre regra. Katak se loke eskola, liuhosi Ministériu Edukasaun, liuliu Gabinete Avaliasaun i Akreditasaun Eskola mak bele autoriza foin bele loke eskola. Labele ida-idak loke tiha mak lori mai ida-ne'e entrega ba Estadu ou governu. Klase paralela no Eskola Sekundária Jerál Filiál ne'ebé mak Ministériu Edukasaun taka, mak hanesan klase paralela Klik Waigai Sesal, klase paralela Bagia Buaua Lavateri, klase paralela Same Fahi Nehan, klase paralela Same Babulu, klase paralela Fernando Lasama Fleixa, Eskola Filiál Baucau Klik Waigai Kaibada, klase paralela Olokasa Osu Wagia, klase paralela Ponilala Ermera. Lamberto da Silva, GMN.